Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэ Иван Таракановен люкиським. Удмурт университетэ тодосчиез берпуметӥ сюрес келяны вуизы дышетскисьёсыз, быдэс элькунысь но мукет улосъёсысь эшъёсыз, тодмоосыз. Нылпиосты удмурт кылын чебер вераськыны дышетыны, нош гуртэз удмурт шӧмо, адӟымон карыны. Таӵе малпанъёсын уло Можга ёросысь Пазялын. Татысь школаын нимысьтыз площадка кылдытэмын. Чайковскийлэн крезьгуръёсыз чузъясько Совхозной черкогуртысь клубын. Татчы вуэм егит ӧнерчи, табере юртэн кивалтӥсь Ольга Кендерева ужез борды мылысь-кыдысь басьтӥськиз. Часлы быдэ сизьым ДТП. Таӵе лыдпусъёсты шараязы сюрес инспекторъёс туннэ ӵукна понна. Лыдпус бадӟым правилоосты тӥямен сэрен гинэ ӧвӧл, тулыс сюрес пӧяське. Йӧлэз чылкыт интыос вӧзын ик йӧ валек. Нош куд-огез автомашина кузёос гужем кӧс дыръя ветлоно выжизы ини. Инспекторъёс нимысьтыз саклык висъяны куро питранъёслы. Уго пумисько резина вылын коньдонзэс шыръяны вырись муртъёс но. Кылсярысь, одӥг машинаын ик кыкез тол питранъёс, мукетъёсыз гужем шыпъёстэк. Озьы вылэм 9-тӥ южтолэзе аварие сюрем одӥгаз машинаын но. Тодазы вайытом, со нуналэ ик иномаркаос шуккиськизы, кык мурт быриз. Одӥгез соос пӧлысь 15 аресъем нылаш, эшшо ньыль мурт эмъяськонниын. Тракторен ворттылэм понна уголовной уж. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Глаз ёросын интыяськем возёсысь ферма утись сторож но солэн эшез курытсэ юэмзы бӧрсьы тракторез лушкаса ворттылоно кариськиллям. Рульзэ вормиллямтэ, техника сюрес урдсы пырем. Соос отчы ик кельтӥллям. Али кык воргоронъёс вылэ уголовной уж ӝутэмын. Трос ӧз ни кыльы тулыс бусы ужъёс дорозь. Туннэ шараямын вал: гуртоос музъемез узырмытӥсь суретъёсты куиньмослы кулэстэм дунын басьтыны быгатозы. Со сяна, вераськон мынэ техникалы дунэз но 25 процентлы кулэстон сярысь. Та пумысен вераськон мынӥз Казаньын Россиысь гурт возёсъя министрен Николай Фёдоровен пумиськонын. Николай Фёдоров ӵектӥз дунъёсты кулэстыны техникалы но удобрениослы. Но музъемез узырмытӥсь суретъёсты 33-лы дунматыса басьтыны луоз соосты поттӥсь заводъёсысь гинэ. Та толэзь пумын, оштолэзь кутсконын, тодмо луоз, кӧня коньдон висъяськоз федерал бюджетысь агропром огъетлы. Удмуртия огъя Россия переписьлы дасяськыны кутскиз. Таяз радэ лыдъямын-гожъямын луозы нимаз адямиослэн юртъер музъемзы, сад-бакчаос, фермер хозяйствоос но СПК-ос. Элькунын нимысьтыз комиссия кылдытэмын ни, пӧсьтолэзёзь соос котькуд ёросын луыны кулэ. Комиссиослы ёзчиоссы нимаз адямиослэсь юртъер музъемен, сад-бакчаосын, фермер хозяйствоосын но СПК-осын нимысьтыз списокъёс дасялозы. Бӧрысь соосъя ӵотан уж нуиськоз. Но переписьлэн валтӥсь мугез музъемен вырисьлэсь лыдзэс тодонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Удмуртстатлэн кивалтӥсезлэн Евгений Даниловлэн верамезъя, люкам ивор луонлык сётоз элькун но федерал центрысь лыктӥсь юрттэтэз шонер люкыны. Гурт удысын ортчоно лыдъян-гожъян ужрадлэн дырыз тупатэмын вуоно арлы. Приватизация ужъёсты дун тырытэк ортчытыны луоз 2016-тӥ арозь. Ужкагазъёсты сётыса вуттоно южтолэзёзь. Дун тырытэк приватизация ортчон дыр юнматэмын вал выль жилищной кодексэн ӵош. Бӧрысь со дыр ньыль пол воштӥськиз ни. Туннэ нуналлы шаерын ог 11 сюрс котыр улонниос нимаз муртъёслэн асъетазы басьтэмын ӧвӧл. Со огъя фондысь 8 процентэз луэ. Вераны кулэ, приватизация ортчем улоннилэн кузёез кылдэ. Квартираез, коркаез вузаны, кузьманы, завещание пыр сётыны луонлык кылдэ. Соин ӵош улоннилэн кузёез вылэ мукет ужъёс но усё: выт но выльдон, тупатъян ужъёслы взносъёс тырон. Анай капиталэз займъёсты ворсан понна табере кутыны уз луы, таӵе воштӥськонъёс законодательствое пыӵазы. Табере анай капиталъя висъяськись коньдон микрофинансной организациосысь басьтэм кредитлэсь процентъёссэ ворсаны кутӥськыны уз быгаты. Озьы ик воштӥськонъёс кутэмын жилищной кооперативъёсъя но. Анай капиталэз нырысетӥ взнос яке пай интые тырыны луоз. Огазеяськон куинь арлэсь кема рынокын ужа ни ке. Солэн одно ик кун регистрациез луыны кулэ. Вераны кулэ, 2017-тӥ арысен Удмуртиын 78 сюрслэсь ятыр сертификатъёс сётэмын. Та дырлы 54 сюрс семьяос отысь коньдонэз быдэсак яке кӧня ке люкетсэ ужзэ кутӥзы ини. Тазалыкез утисьёс верало, туэ шаерамы лемтэйёс вазь сайканы быгатозы. Тол кезьыт ӧй вал, тулыс вазь вуиз. Соин ик энцефалитлы пумит прививка пуктыны малпасьёслы ӝегано ӧвӧл. Эмъяськонние вазиськоно. Кудъёсыз прививка ноку но пуктэмын ӧвӧл, соозлы выльысь но пуктыны луоз на. Нырысетӥ но кыкетӥ прививка вискын кык арня ортчыны кулэ луоз самый пичиез. Миым тазалыкез утёнъёс доры лемтэй куртчиськем пумысен юрттэт курыса 15 сюрслэсь ятыр улосчиосмы вазиськизы. Сюлмаськытӥсь югдуре шедемъёс тужгес трос вал Алнаш, Грах, Кияса, Пичи Пурга, Сюмси но Ува ёросъёсын. Россиысь шоро-куспо лудпусын ӵошатыса, энцефалит но боррелиоз паласькон учыръёслэн лыдзы шаерамы кык поллы тросгес. Егитъёслэн парламентсы выльдӥськоз. Южтолэзе ини 18 аресысен 30 аресозь егитъёс пӧлын конкурс ялэмын луоз. Со сярысь ивортӥз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва. Конкурсын арлыд сяна лыдэ басьтӥськоз на нимысьтыз дасям уж. Кривилёва пусйиз, проект элькунлы пайда вайыны кулэ. Ужез пӧртэм ӧръёсъя дасяны луэ: экономика, мерлыко удыс, юридик юанъёс. Выльдэм парламентэ озьы ик пыроз ёрос парламентъёслэсь егитъёс. Быдэсак список тодмо луоз куарусёнэ. Удмурт кылэз дышетон борды рос-прос басьтӥськизы Можга ёросысь Пазял гуртын. Туэ школаязы нимысьтыз площадка ужаны кутскиз. Со улсын пиналъёсты чебер удмурт кылын вераськыны дышетыны, нош мукет школаосысь дышетскисьёсты туала куронъёслы тупась урокъёсын тодматыны чакламын. Со сяна, дышетскисьёслэн но возёс кивалтэтлэн малпанъёсазы адӟем карымон удмурт гурт кылдытыны. Пазял гурт Можга ёросысь одӥгез бадӟымез удмурт гурт. Кемалась ик ӧвӧл татысь школаын удмурт кылэз дышетонъя нимысьтыз площадка кылдытӥзы. Со бордын Наталья но Олег Чувашовъёс тыршо. Пӧртэм дышетсконниосы потаса, рос-прос малпаськыса валазы: нырысь ик пиналъёсты чебер удмурт кылын вераськыны дышетоно. Потэ вал, асьме пиналъёсмы не только йӧскалык шӧдонзы мед будоз шуыса, а мед будсал соослэн вот кылэз валанзы. Мед соос быгатысалзы чебер вераськыны со кылын. Пазял школаын удмурт кылэз дышетонъя площадка юнме шорысь кылдытэмын ӧй вал. Татын дышетскись пиналъёс удмурт кылъя олимпиадаосын котьку но вылӥ интыос басьто. Дышетӥсьёс элькун но Россия ӵошатсконъёсын вормо. Туннэ нуналлы ӧнерчиос куинь арлы азьпала ужан радлык кылдытӥзы ини. Озьы школаосысь дышетӥсьёслы пӧртэм пумиськонъёс, семинаръёс радъямын луозы. Пиналъёсты удмурт газетъёсы но журналъёсы гожъяськыны дышетозы. Ёросын удмурт егитъёсты огазеясь нырысетӥосыз сборъёс ортчозы. Пазялъёс бадӟым саклык висъяны туртто удмурт сям-йылолъёслы. Вашкалазэ музейысь арбериосъя дышетозы, нош азьланяз школа вӧзазы удмурт куала пуктыны малпало. Со ке луысал, возьматыны луысал дыр удмуртъёслэсь вашкала вӧсьсэс, кызьы ке но ми сое вӧсяськыны, оло, ум но быгатэ ни, озьы, но вот кытын соос куриськизы инмаръёссылэсь, кытын кӧт ӝожзэс но шумпотэмзэс инмаръёссылы веразы, вот сое возьматыны быгатысалмы дыр. Удмурт площадка бордын уж али гинэ кутске. Озьы ке но, пазялъёс оско, ваньмыз пӧрмоз, малпанзэс мукет школаос но, оло, синйылтозы. Юрттӥськыны дась луэмзэс веразы гурт возёсысь кивалтӥсьёс но. Кужымзэс огазеяса, соослэн мукетыз бадӟым малпанзы но — тунсыко бренд. Пазял — самой бадӟым удмурт гурт улонэ пыӵалоз. Светлана Пикулева, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Иван Таракановен люкиським. Удмурт университетлэн кыкетӥ дышетскон юртаз бадӟым удмурт тодосчиез берпуметӥ сюресэ келяны вуизы дышетскисьёсыз, быдэс элькунысь но мукет улосъёсысь эшъёсыз, тодмоосыз. Адямилыко, ӟеч сямо, улонэз яратӥсь но со дыре ик ас удысаз зэмос ӧнерчи, тодосчи. Таӵе кылъёс чузъясько Иван Васильевич Тараканов сярысь. Удмурт учёныйлэн улонысь кошкемез быдэс финн-угор дунне понна бадӟым ыштон. Удмурт кун университетлэн азинскемез понна но тодосчи трос кужымзэ сётӥз, быдэс улонзэ сӥзиз солы. Иван Таракановлэн тыршеменыз дышетсконни трос кандидатъёсты но докторъёсты будэтыны быгатӥз. Он известен в научном мире как крупный учёный, и не только у нас в республике, но и в Российской Федерации, и во всём финно-угорском мире. Его труды знают в заграничных университетах, научных организациях. Их используют для своих научных исследований. Иван Васильевич берпуметӥ нуналъёсаз но ужаз, пӧртэм мерлыко но дышетон ужрадъёсы пыриськылӥз. Туннэ бадӟым люкетэз удмурт кылъя дышетӥсьёс сярысь Таракановлэн школаез пыр потэмын шуыны луэ. Тодосчиос туала ваньзы вераны быгато дыр. Тани та вал милям дышетӥсьмы. И со сомында дасяськи воштӥсь, и али нокызьы но озьы уз луы, солэсь йылпумъянтэ ужъёсыз солэн йылаз-пумаз вуттэ кылёзы шуыса. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь опера но балетъя кун театрлы Пётр Ильич Чайковскийлэн нимыз сётэмын. Таӵе пуктэт кутэмын элькун кивалтэтэн. Вераны кулэ, театрлэн сцена вылаз котьку но шудӥзы «Евгений Онегин», «Иоланта» но «Пиковая дама» операосты. Пуктӥзы «Лебединое озеро», «Щелкунчик», «Спящая красавица» балетъёсты. Та ужъёслы туэ но Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем аре бадӟым саклык висъяське. Выльдэм юртэз усьтыны чакламын толэзьлэн пумаз, 30-тӥ южтолэзе. Та ужрадлы театрысь артистъёс «Евгений Онегин» опера но «Лебединое озеро» балетъя выль постановкаосты дасяло. Чайковскийлы сӥзем ужрадъёс ортчо Дэри ёросысь Совхозный черкогуртын но. Та нуналъёсы клубын ужасьёс лыдӟиськонниысь ӧнерчиосын ӵош «Времена года» нимо пумиськон радъязы. Тодмо композиторлэсь крезьгуро ужъёссэ нылпиосын пуктӥзы. Азьланяз но композиторлы клубын бадӟым саклык висъялозы. Та уж борды егит кивалтӥсь Ольга Кендерева рос-прос басьтӥськиз. Ӵукнаысен ик трос уж лэсьтыса вуттоно, администрацие ужкагазъёсты нуоно, пӧртэм адямиосын пумиськоно-вераськоно, выль сценариосты эскероно но коллективлэн репетициез пыриськоно. Ольга Кендеревалэн нунал ӵоже ужъёсыз трос люкасько. Документъёс туж тачак. Соин ик кырӟаны, вераны куддыръя дыр но уг тырмы, коллективе но куддыръя, может, куатаськылэ, что мынам бумага тӥни нырысетӥ интыын, хотя сюлэмы мынам кыстӥське кырӟаны но, эктыны но. Кивалтыны Ольга Кендеревалы кык толэзь талэсь азьло оскизы. Та дырозь нылаш коллективен ужаз, чеберлыкъя кивалтӥсь луыса тыршиз. Егит ӧнерчи ас азяз трос ужпумъёс пуктэ. Клубазы кибашлыоссы трос, нылпиос но шумпотыса киужен выро. Соин ик али лэсьтэм ужъёссэс элькунамы но возьматыны дасясько. Пӧртэм ӵошатсконъёсы пыриськыны мылкыдзы вань. Стараемся и вышивку охватить, и бумагопластику охватить, и с фетром работаем очень много. Ну, делаем и шкатулки, и бисероплетением занимаемся, и шьём, и вяжем, и вышиваем. Делаем всё. Ольга Кендерева коллективъёслы но бадӟым саклык висъяны тырше. Матысь дыре оске, костюмъёссэс воштыны быгатозы. Угось «Ивушки» ансамбль толэзьлы быдэ концертъёсын бускель гуртъёсы пота, пӧртэм ужрадъёсы пыриське. Кырӟаны кырӟаськом, кыӵе праздникъёс луо, со праздникъёсъя быръиськом кырӟан, военной ке, военнойёссэ. Сыӵе грон быдтонъёсын мар ке, дак тани весёлойёссэ кырӟаськом. Удмуртъёссэ но кырӟаськом, ӟучъёссэ но кырӟаськом. Кырӟаськом, эктӥськом. Бӧрдонмес но, куректонмес но чисто татын вераськом. Кык толэзь ӵоже культура юрт егит ӧнерчилы эшшо но матынгес луиз. Сюлмаськонъёсыз туж трос, юртто ӵош ужась эшъёсыз. Ӟеч кылын мылкыдзэ бурдъяло. Матысь дыре ини Ольга юртэз выльдон-тупатон борды басьтӥськыны малпа. Тулыс ваньзы ӵош соос буяськыны кутскозы. Ужан интызэс эшшо но адӟымон карыны тыршозы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна котьку сямен 8 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.